Tagalog ba? Salubong ako. Salubong? Galing to ng Manila. Lakay! Ana ata, nakaturog met lang ata, kuan mo? Lamis mo? Uy, nagmamayat ti turog dan eh. Pa, nagadu ata nga lamis nga natuko katurog ni. Mayat ti turog dan, tata ko lang buda. Ammom baket. Oh. Kunana ket ni katuron, tapno napan to yun. Di ba, naggapu soda Manila? Bon. Kunana ket di nga, kuan. Na. Ano yung bisag? Kunkunana ket di. Ano yung bisag? Ngek. Tallo aldaw na la diay Manila, ket taga-Tagalog met tayo. Napan tayo ito eh. Na, agpapaos ngarud, ah. Agpapaos ada, nakarupuyot na. Hindi ko maawatan, kunkunana met. Ngek! Man, hindi ko maawatan yung sinasabi mo. Kunkunana ket di. O di, Talaga, nakaro ti puyot na dyan. Madama na nga tayo nga, agiw-iwa iti kua. Oo. Iti bisagit nga lamas. Ano yan? Bukto, kunkunana. Ngem awan bukto, jay. Ano yung bukto? Ito, bukto. Ano yan? Bukto! Bukto to? Isda! Kaya bukto. Apay mo ti bukto, kunak. Ano yung bukto? Kunkunana ket di. Bukto to? Isda! Talaga nakaro, dahil nga puyot na katuro. Nakakatawa. Baka na pay ammo rabong nga yan. Yun lang. Ano kaya yung rabong sa kanila? Baka kunana man ka, ano yung rabong? Kunkunana siguro ayan. Tallo aldaw na la diay Manila ka. Panggalog met tayo. Wen. Oy. Apanak pay, inikkan ti pasalubong na nga kasaba. Tapos taltallo mo, aro, kargana mo, kompleto. Talaga, nakaro ti puyot na, diay nakaturo. Special kasaba yan. Oh, cake yan, cake. Oh. Naggapu lang Manila ka, tallo aldaw da lang, diay ken ni katura ka. Apan na mo ibaga-baga nga kuan. Di ko naintindihan yung sinasabi mo, kunkunana ket di. Ano sinasabi nito? Para namang, ano yung salita nyo? Nakaro mo, dahil nga Manila. Wen. Pero tumawar kano pay iti kua? Iti, adi maong? Oh, ano ba gana? Tindera ka, magkano si maong? Kung patatawarin mo ako, kukunik ko na lang ito. Isong ento no kuhan, to no mapanta Manila, hamo nga tultuladen isuda, ah? Han? Oo, ah. Tata, ipakitak la ta atoy kuan. Atoy finished product ko nga pindang. No? Nagmayaton na. Nagbanglaw. Nagbanglaw ya. Nagbanglaw sila di magagatang di palengke. Wen. Tapos dapat iti kuhan. Iti. Ti pindang ko nga dadakkel nga. Dapat tukak nga pindang ko han eh. Wow. Oh, kita mo na eh. Napindang atan? Napindang atin. Atoy yung kunada nga itag nga tukak. Itag. Oh. Ah, ano yung tukak? Baka kunana man ayan. Ano yung tukak na pindang? Kunana man ayan. Wen, ah. Talaga nakaro adi nga katuro. Amo tultuladen no kay suna, ah. Wen, ha? Oh. Wen. Ito ini, oh. Baka kayat yung gumatang ko na. Baka kayat yung gumatang ti pindang mi kastoy ni. Nalaka lang. Makatawa ka talaga, dagiti tattao nga gapu Manila. Manila? Ati kasi nga Tagalog da mo, agpayso no ka agpayso. Ya. May kawa da lang siguro, ya. Salamat, dagiti abroad, English, no, saan ka, na, dagiti duduma nga sao. Oo. May kawa ka nga talaga, no, kaya. Oo.